burung kemadu desa atau cabai Jawa. Burung jantan, kepala, punggung, tunggil, dada merah padam atau agak kejinggaan, sayap dan ujung ekor hitam, betina, tunggir merah. Tubuh bagian atas lainnya coklat. Burung ini merupakan jenis burung pemakan buah benalu. Biji, serangga kecil. Selain warnanya yang cantik, kicauannya juga merdu. Siapa di sini yang pernah memelihara